Kalaallit Nunaat sinnerlugu Naalakkersuisunut ilaasortaq Vittus Qujaukitsoq silap pissusia pillugu Parisimi ataatsimeersuarnermi peqataasoq iluatsinngitsumik pulaarsarsimagaluarparput. Taamaattoq ataatsimeersuarnermi peqataasoq Inatsisartut avatangiisinut ataatsimiititaliaani ilaasortaq Ineqi Kielsen Skype-ikkut attaveqarfigisinnaasimannginnatsigu maanna oqarasuaatikkut Qassiarsummiittoq attaveqarfigaarput. Ineqi Kielsen ataatsimeersuarnermi nuannattunnguaqarpoq. Qanoq pissarsiaqarpisi? Tassa ataatsimeersuarnermi ataatsimiititaliap siullermeerluni peqataaneranik uagut ilaasortaasugut tassani pissarsiaqaatigaagut ataatsimeersuarniarup ingerlariaasia taavalu aamma nunarsuup qanoq Issittumut soqutiginnitsigineranik takunnissinnaalernerput. Aamma tassani pissarsiaqarfigaagut nunat ineriartortitat qanoq mingutsitsinnginnerinissaat ingerlatsisinnaanissaq taavalu aamma nunatta qanoq soqutigineqartiginera tassani takuarput. Yes. Tassani Ineqi Kielsen, tassa silap pissusia pillugu ataatsimeersuarnerit taamatut ittut siunissami nunatsinnut qanoq pingaaruteqartigippat? Tassa taamatut ataatsimeersuarnermi uani pingaarutillit ilagivaat nunat isumaqatigiipput 2017-imi kingusinnerpaamik atsiigassaminnik isumaqatigiissutissallutik tassanilu nunarsuup kissatsinnissaa 1,5 gradimik 2 grader annerpaaffigalugu aalajangerneqarpoq aamma saniatigut nunat ineriartorfiusut taakkunani ataavartumik nukissiutinik atuilernissaq toqqammavigalugu nunat pisuut USA-kkutut ittit ukiumut 100 milliard dollarsinik tassa 700 milliardingajannik aningaasaliisalernissaat nunattunnut periarfissiivoq aamma isumaqatigisorujussuuara partiit oqariartuutaat siuliani tassa klimapolitikki massakkut nunatsinni ersarinnerusariaqalerpoq taamaasilluni. Aappi, Ineqi Kielsen, tamakkumi politikkikkut tassa periarfissat qanoq atorluarniarpisiuk naggataamik? Tassa atorluartariaqarparput nunatsinni aamma taamatut angalangaarnermi assut pissarsiaqarnartumik atorluartariaqarparput aamma uani ersarissumik oqaatigilaarusuppara kalaaleqatigut takutitsilluaqaat, nunap inoqqaavisa ulloqartinneqarnerani assut kalaaleqatigut takutitsilluarput aamma nunap inoqqaavat allat tassani takutitsillutik. Aappi, Ineqi Kielsen Qassiarsummiit oqarasuaatikkut attavigisinnaagatsigit, qujavugut.